Ration card kaisa no. Only one. Citizen, omo bo aswk khe achukna bai koi. Tei bo koinai, chini oro. 50 bosoro CPM ni MLA bo nukha, IPFT ni MLA bo nukha. Bidhan Sabha o duita. Nokni Hambai ma rwo. Tang kai chini sir. কোনো হিন্দুস্তানি পরিবার একজন বাদ যাবে না, সব পরিবারের ভিতরে একটা করে শাড়ি পাবে। আর এই শাড়ি আমরা গুয়াহাটি থেকে এনেছি, সবচেয়ে ভালো শাড়িটা আমি দেওয়ার জন্য বলছি। কোনো পরিবার যেন, আমি সব চেয়ারম্যানকে বলছি, আমার এই বিধানসভা কেন্দ্রে কেউ যেন বাদ না যায়। এরপরে আমরা একটু পরে যাচ্ছি বাগান বাজারে, প্রচুর আমাদের হিন্দুস্তানি পরিবার, সবাই পাবে, কেউ বাদ যাবে না। যদি আজকে নাও পায়, কালকে পাবেন, আজকের কালকের ভিতরে দিয়ে দিব আমি শাড়ি। আপনারা শাড়ি নিয়ে যাবেন, পূজার দিনগুলিতে আপনারা সবাইকে নিয়ে মাকে প্রণাম করার জন্য আপনারা আসবেন। এই পূজার দিনগুলিতে আমরা সুখে শান্তিতে যাতে থাকতে পারি, আমি আমার পক্ষ থেকে আমি যতটুকু চেষ্টা করেছি কিছু কাজ দেওয়ার জন্য আপনাদের, আস্তে আস্তে আমি সবটা কিছু করব। আপনাদের এই যে বাজারটা, আমি আসার পরে দেখলাম বাজারটা খুব খারাপ লাগলো, ওইটা আমার ফান্ড থেকে 20 লক্ষ টাকা দিয়ে আমি ঠিক করে দিলাম। রাস্তা, এই রাস্তা হাঁটার মতন না। এখন ওই খেংরাবাড়ি পর্যন্ত এটা স্টেট হাইওয়ে করে দিলাম। আপনাদের এখান থেকে বেলভাঙ দিয়ে আগরতলায় যাওয়ার সুবিধা করে দিলাম। রতনপুর দিয়ে সোনবাড়ি দিয়ে সদরে যাওয়ার সুবিধা হয়ে গেল, কেউ করেনি। আপনাদের এখানে আগরতলার বাইজানবাড়ি হয়ে গেছে। এখানে বিভিন্ন জায়গায় আমি স্কুল বিল্ডিং করে দিচ্ছি, আরো করব। আপনারা চিন্তা করবেন না, যে রাজনৈতিক দলে করুক, আমি চেয়ারম্যানদেরকে বলছি, সে সিপিএম করুক, সে কংগ্রেস করুক, সবার ঘরে পূজার দিনে যেন শাড়ি সবাই পায়, কেউ যেন বাদ না যায়। এটাই আমার ধর্ম। আমি গরিব গরিব, তাকে আমি রাজনীতি দিয়ে বিবেচনা করি না। গরিব গরিবে, তার কোনো পরিচয় নাই, সে গরিব, এটাই তার পরিচয়। সেই জন্য সবাইকে পাইতে হবে, কেউ বাদ যাবে না। এই বছর যে দিয়েছি, আগামীতেও আপনারা পাবেন। কিন্তু গতবার আমি দিতে পারি না, আমার মনটা খুব কাঁদছিল, না সবাইকে একটা শাড়ি দিতে পারলাম না। তাই এবছর আগে থেকে আমরা ইয়ে করছি। আর আমাদের যারা সিনিয়র সিটিজেন, যারা বয়স্ক, তাদের জন্য আমি কিছু দেওয়ার জন্য চিন্তা করছিলাম, কিন্তু সময় পাইনি। আমি খুব বিজিতে আছি। এই কালী পূজার আগে তিপ্রাসা, হিন্দুস্তানি, ওয়ানসা, অন্তত বয়স্কদের আমি চাদর দেওয়ার জন্য ব্যবস্থা করব, তাদের জন্য আমি ব্যবস্থা করব। আমি কথা দিয়ে, আমি প্রথম কথা দেই না, আমি প্রথম কাজ করি, তারপর কথা বলি। আমাদের শ্রদ্ধেয় অমরদীপ বাবু বলেছেন যে আমাদের এমএলএ অ্যাকশনের পরে কথা বলে, আমি এটাই করি। আমার কাছে কেউ শাড়ি আপনাদেরকে দেওয়ার জন্য দাবি করেনি, আমি নিজেই ইয়ে করেছি। তাই আরো অন্য জায়গাও আমাদের শাড়ি বন্টন আগামীকালও হবে। যে সমস্ত গাঁও সভাতে আজকে এখানে আসতে পারেনি, তাদেরও শাড়ি আমরা কালকের ভিতরে দেওয়ার ব্যবস্থা করব, যাতে সবাই মারা, মা বোনরা যাতে দুর্গা পূজার দিন আসতে পারে শাড়ি পরে। আমি প্রতি বছর নাই, এবছরও প্রত্যেকটা মণ্ডপে আমি আসবো। মায়ের কাছে প্রার্থনা করব, আগামী বছর আপনাদেরকে যেন আমি আরও ভালোভাবে সহযোগিতা করতে পারি। এই বলেই আমি আর কথা বাড়াচ্ছি না। আপনারা সবাই ভালো থাকুন। আপনার সকল পরিবারের পরিজনদের আগাম দুর্গা উৎসবের আমার শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানিয়ে আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার, khulumkha. O Ramchandra Ghato, nwng Hindustani ni bagwi bo jebhabe uansugwi samung khai tongo. Norok nuk khna, sema chwng sar bisi rimai phano bisio. Chini Ramchandra Ghato, Hindustani voter 5000 moto tongo. Family hinkhe 1450. Chwng tini add khai naikha chuk khai. Sar hinkha 1450. Chini je Hindustani family card holder nogo o khoroksa khai sari rinai hinwi. Aboni swkang kwbangma MLA chai thangkha. Ma mankha ma maya ang bai bokya thangbo. Ma mankha toro sari. Jeswk bosor MLA oro chai thangma toro sari da bakha. Bara bakha sari. কোন MLA? তোমরা কি আগে শাড়ি পাইছো নি? কোন MLA sari দিছে না আপনাদেরকে? কিন্তু এই MLA আসার পর আজ আমাদের রামচন্দ্রঘাটে আপনাদের হিন্দুস্তানি প্রায় 5000 ভোটার আছে, রেশন কার্ড 1450 মতো আছে। সব পরিবারকে স্যার একটি করে শাড়ি দিব। Kwrwi rok pori tongnai, Agartala o baksa bara sini me kaham khai. Bongno aro jure thangwi chana sano. Kebo protest da khai, khaiya. Chini sir Ranjit Chief Minister bai DG no chithi swikha. Tei MLA rok khai thui tong. Tini je illegal migrant, tei 19 jon Tiprasa MLA rok illegal migrant ni bai kok kisa saya. Sir saichung July mas ni 7 tarikho patiya, Tipra Motha patiya, kwbangma somajpoti rokni bai koksa baiwi non political 20,000 borok twiwi Agartala o rally khai phunukha. Gai chwng bolai bo bolai bo Ramchandra Ghat ni MLA jebhabe samung sang nogo. Oro bo wansa hiya, Hindustani hiya, Tiprasa hiya. Chwng sudu chini Tiprasa ja Hindustani 17ta bisino simi nasikya. Te satta ponchayat chini Bidhan Sabha ni bisingo kwlaijak. Aro bo tini sari rohonai. Aro bo wansugwi bo tini solar light rohoi tongo. Tei kaisa nong rang belsorokni bagwi kaham khobor. Nong o bazaro mast light wngnai kotor kaisa sarwi swkang swkang saklai rikha. Ramchandra Ghat o je bazaro mast light kotor kwrwi obo bo taklai 2025-26 ni financial year o rinai hwnwi bono minister sajak kochungo sakha. Ni Ramchandra Ghat ni kwbangma bisio chini Hindustani wanjwi dophani borok ta norokno chwng tini sari bakha. Tabuk porjonto 700 ni upor sari bakjakha. Prottekta Hindustani poribar, ani gaon sobhani prottekta wanjwi dophani, mane Bangali ongsoni jonogosthini bwrwirokno chwng sari nogo kaisa khe rinani bagwi chwng chaitogwi tongo, jeta chini borok, chini ojamarok tongo oro, eko borok tongo, borokno chwng oro bakha. Kwbangma oro bo kwlangkha, omo Laltila jaga, oro bo chwng phai riphaikha, jahate gorib ongsoni bororok osani somoio borok kaisa ri kwtal kanwi mwtai thangmanthung, omono chini naimani. Ebong chwng uansugwi tongo agami kwchangma jora bo boyosko bororokno bo chwng borokno bo dulai rok rinani bo uansuk tongo. Khwna chini Ramchandra Ghat ni je baki ongso tongmani ta wng korijaknai, prai chwng 2000 upor oro total chwng aboni sebo kwbangkha wngkono nukhungno chwng oro sarinai. Khwtwng to chwng miyano bak pai bikha, tei amtwi kheno chwng twrwk twrwk oson jorao chini ma bunrokni bwskango borokno chwng sari yapharma bai belai kheno tongthok kha. Sir, osa mwtaini bwkhaktwi mane tamo lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai? So osani jora lukurok kwchang kwchang khe tongthung, jahate kunu walaimung bulaimung jahate tongthung, shanti sompriti oro tongthung, jotono kaisa tei kaisano hamjaklaithung, mwtai thangthung, diyaithung, Ramchandra Ghat ni joto borok jahate kaiwi kaham kwrwng khe tong manthun, obono chwng naio. Oro jahate kuno rajnitik songhorsho ta wngthun, oro kuno chuak maikham chawi oro ta dera laithun, obono chwng naio. Oroni bororok kaham kwrwng khe tong manthun, nirapodo tong manthun, obono chini naima tong, obono kwchar.